Terā hoʻi, e hoa mā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru i te Atua, tōna mau maitaʻi, tōna here faʻaito ʻore i niʻa iho ia tātou, inaha fārerei faʻahou tātou i teie taime nei, nō te tuatāpapa faʻahou, tāna parau, tāna e hōroʻa mai, ei tauturu e faʻaitoitoraʻa ia tātou nei. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō te pae Niʻa Mataʻi nei, Raro Mataʻi, Tuhaʻa Pae, tae noa atu i Tuamotu ē, tae roa atu i te mau pae Matuitama, e te mau vāhi atoʻa e tae atu nei i te haʻapurororaʻa te reo, te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, ʻoutou atoʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, fare utuuturaʻa maʻi, i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te aroha faʻaito ʻore o tō tātou Atua. Fāriʻi mai ia tātou i tō tātou ʻorometua Noho i teie poʻipoʻi nei, māuruuru e te ʻorometua Noho i tō tātou ʻāmui-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, māuruuru taeaʻe Nevada i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru i te Atua tei faʻahiti faʻahou mai ai i te mahana. Nei hoʻi ia tātou tei hōroʻa mai te fānaʻo ʻia huti ia tātou i te hora i te poʻipoʻi. Māuruuru i tāna aupururaʻa ia tātou. Māuruuru i te taime o tāna e vaiiho ia tātou i te poʻipoʻi nei. Tō tātou ʻorometua here ia tātou tei ʻāmui i teie nei hora poʻipoʻi nei. Mātou e haʻamoʻe, taʻata haʻapaʻo pitopito, te feiā atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei. ʻIa nehenehe tātou e ʻoaʻoa i roto i te faʻatiʻatiʻaraʻa i tā te Atua parau. E ʻia nehenehe tōna iʻoa e hanahanahia i te poʻipoʻi, mai teie nei ā muri noa atu. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, te mau parau fāriʻiraʻa ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra. Fāriʻi atoʻa mai tātou i tō tātou ʻorometua Herehia, te ʻorometua Herehia, ʻia ora na faʻahou, e māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻIa ora na taeaʻe Nevada, ʻia ora na te ʻorometua Noho, tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi. E tē ʻoaʻoa atoʻa nei te ʻāʻau i tō tātou fārereiraʻa, i tō tātou mau taeaʻe mau tuahine. Taʻata tupu te vāhi e raʻehia atu te haʻapurororaʻa i Pōrīnetia nei, ʻaore rā, hau atu i Pōrīnetia, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻoaʻoa i tō tātou fārereiraʻa, i roto i te tuatāpaparaʻa, vaiiho ā tātou i te Atua e paraparau ia tātou, hau atu ā i te raveraʻa i te faʻaotiraʻa, faʻaʻohipa i te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia. E, ʻoia, mā te ʻore atoʻa e haʻamoʻehia tātou tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, māuruuru atoʻa i te Atua, nō tā ʻoe mau tāreni, tāna e hōroʻa i roto ia ʻoe, ʻia maitaʻi te parau, nō te haʻapurororaʻa i tāna ra parau. Hou tātou e haere atu ai i niʻa iho i tā tātou mau tuatāpaparaʻa, e faʻaoti atu ai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ora ʻo Iehova, māuruuru ā nō teie taime, tuatāpapa faʻahou ai tā ʻoe ra parau. Hōroʻa mai ia ʻoe i te māramarama mai te paʻari. Nō ʻō mai ia ʻoe ra tō mātou Atua, ʻia nehenehe mātou nā mua roa, ʻia ʻite i te parau, nō te faufaʻaraʻa, tō ʻoe pārahiraʻa mai e tō mātou Fatu Ietu i roto i tō mātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa. Haʻamaitaʻi rātou e faʻaroʻo mai ra i te mau parau atoʻa, i te mau vāhi atoʻa, tei reira rātou i te pārahiraʻa, i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae atu ia Pōrīnetia, rātou e mātaʻitaʻi atoʻa mai ra, haʻamaitaʻi rātou e mātou pāʻatoʻa i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe nā ʻorometua, tei ʻāmui mai, tō ʻorometua Herehia, tae noa atu i tō ʻorometua Noho, tae noa atu i tō mātou taeaʻe haʻapaʻo pitopito. Haʻamaitaʻi pāʻatoʻa ia mātou, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa e ravehia i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Tā mātou ia pure, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Hou tātou e haere mai i niʻa iho i teie tumu parau tā tātou nō te poʻipoʻi ʻāpī, te parau nō te paturaʻa o te tetene. E ani nā vau i tō tātou ʻorometua Noho, e nehenehe ānei ʻoe e rave mai te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, parau mau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Tei niʻa ia i te manaʻo nō teie nūnaʻa o te Atua, te nūnaʻa ʻĪteraʻera. I roto i tōna ʻāʻau hōroʻa, terā ʻāʻau i pārahihia i te Vārua o te Atua. ʻIa tae mai te piʻiraʻa a te Atua, ʻia tae mai te poroʻi a te Atua i roto i te nūnaʻa, ʻia nehenehe ʻia hāmanihia te hōʻē tetene, teie nei nō te hāmani te hōʻē tetene, e au ia te tahi mau tauihaʻa. E te reira ʻua hinaʻaro te Atua e piʻi i roto i tōna nūnaʻa, tā rātou mau taoʻa e vai ra, tā rātou mau tauihaʻa e vai ra, ʻia nehenehe ʻia taʻitaʻi mai, taʻitaʻi mai rā i roto i terā ʻāʻau fāriʻi, terā ʻāʻau hōroʻa, te ʻiteraʻa ē nā te Atua terā. Nā te Atua terā i hōroʻa, e nō te Atua anaʻe. Terā ïa tōna auraʻa, ʻia oti anaʻe mai te tētene, e ʻere nōʻu te tētene, nōna rā te tētene. Nō te mea te reira i te mea e ʻite-atoʻa-hia nei tātou i teie mahana, i roto ānei i te mau paturaʻa fare pureraʻa, i roto i te mau paturaʻa fare haʻamoriraʻa, te mau faʻanahoraʻa. E, ʻia huru maoro anaʻe, i reira parau ē nāʻu. E tē haʻapiʻi noa mai ra te Pīpīria ē te ʻāʻau i pārahihia e te Vārua Maitaʻi, eʻita ʻōna e parau ē nāna. Vaiiho rā nā te Atua, nā te Atua terā, faʻahoʻi nā te Atua terā. Te reira ïa te manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Te faito ra o te ʻāʻau i hōroʻahia, terā ïa ʻāʻau i pārahi i te Vārua o te Atua. E terā ʻāʻau i pārahi i te Vārua o te Atua, terā ïa ʻāʻau e parau ai ē, nā te Atua i hōroʻa mai, nā te Atua atoʻa i rave atu, nā te Atua terā. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Noho, nō te reira mau parau. Tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, terā ïa tā te Atua e hinaʻaro i tōna pupu taʻata, maoti rā terā taʻata i ʻīhia e te Vārua Maitaʻi, terā taʻata e ʻāʻau hōroʻa mai te Atua i hōroʻa mai e tāna Tamaiti fānau tahi, ʻo Ietu, nō tātou, nō tō te ao taʻatoʻa na ʻua pohe ʻoia, nō tātou terā te hoʻo ia tātou e te taʻata nei. Terā hōroʻa, te reira tā te Atua e hinaʻaro mai ra ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira, tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi ʻāpī nei, te parau nō te paturaʻa o te tētene o te Atua, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i faʻanaho mai ia Mōte, e tōna atoʻa pupu taʻata, e ʻere teie ʻohipa i te mea rave noa, Mōte mā i roto i tō rātou manaʻo, i roto i tā rātou faʻanahoraʻa, e faitoraʻa pauroa tā te Atua i hōroʻa mai ia rātou, nō te paturaʻa i teie tētene nei. Teie nei, i roto i te Exodo, te pene 36, mai te ʻīrava 8 e tae mai te ʻīrava 39, eʻita tātou e taiʻo pauroa i te mau ʻīrava, tātou rā i te ʻutuāfare, nehenehe tātou e taiʻo atu i teie pene parau nei, e aha mau te mau faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto ia Mōte mā, nō te paturaʻa i tōna tētene, tōna pārahiraʻa mai i rotopū ia rātou. Teie nei rā, e te ʻorometua Herehia, i roto paʻi i terā faʻanahoraʻa mai te Atua, mai te mea ra ē, mea faʻahuʻahuʻa roa te mau faʻanahoraʻa. E aha ïa tā te reira e haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie mahana nei? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, mai tā tātou haʻapiʻiraʻa e arataʻi ra ia tātou i teie mahana. E mea faʻahuʻahuʻa maitaʻi, mea haʻapāpū maitaʻi, e mea e ʻere paʻi tātou mea, e parau tātou e ʻere mea rave māmā noa. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, e ʻere atoʻa, ʻa tahi ra atoʻa te Atua i nā ʻō ai. ʻIa hoʻi tātou i muri, i roto i te tau o Noa, ʻua parau atoʻa te Atua, te tahi mau, ʻua faʻahiti atoʻa te Atua i te tahi ʻohipa ia Noa, e hāmani ʻoe i te tahi pahi. E terā te Atua e parau ia Noa, Noa, nā ʻoe te plan. ʻAita, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua, terā te rāʻau tā ʻoe e rave, terā te faito, terā rāʻau. ʻIa hoʻi mai tātou i ʻō nei, i roto i te parau nō te tētene, e parau paʻi ia tātou ē nō te pitiraʻa teie o te taime i parau ai te Atua i ʻĪteraʻera mai teie te huru. Parau paʻi ia tātou ē nō te aha paʻi te Atua e haere roa ai i roto roa terā vāhi iti, terā vāhi naʻinaʻi, i roto i te haʻapāpūraʻa ē, terā te ʻohipa tā ʻoe e rave. Mai terā ʻoe ʻia tarai. Terā te ʻōfaʻi ānei tā ʻoe e rave. Terā te rāʻau, tumu rāʻau tā ʻoe e rave. E terā te faito, terā te teitei, terā te ʻaʻano. Mea haʻapāpū maitaʻi i te Atua. ʻEiaha atoʻa tātou e haʻamoʻe. Te taime e hōroʻa ai te Atua te ture 10 ʻaore, mea haʻapāpū maitaʻi te Atua i te mau taʻahiraʻa atoʻa, nā ture 10. Terā nā ture e maha, tō tātou ia ʻatiraʻa i te Atua, terā nā ture hōʻē, e terā nā ture e ono e toe ra, terā ʻatiraʻa tō tātou, e tō tātou taʻata tupu. Nō te aha ʻoe ʻa parau ai i te parau nō teie mau tuhaʻa ʻohipa tā te Atua e hōroʻa mai, nō te faʻahaʻamanaʻo ai tātou, faʻahaʻamanaʻo ai ʻĪteraʻera i terā ra tau, te Atua, Iehova, e ʻere hōʻē Atua i roto i te pātaha noa. E ʻere te tahi Atua mea rave māmā noa te ʻohipa. E ʻere te hōʻē Atua, e parau tātou ē, ʻA haʻapaʻo riʻi noa aʻe te tahi vāhi, ʻa nehenehe noa vaiiho, vaiiho noa e tē ʻitehia te mata taʻata. ʻAita. Terā Atua, Iehova, terā Atua tā ʻĪteraʻera i haʻamori, terā Atua tā tātou e haʻamori ra, teie mahana, hōʻē Atua terā ʻāfaro, hōʻē Atua parautiʻa, hōʻē Atua e tē nehenehe, hōʻē noa aʻe vāhi iti noa aʻe e hape, hōʻē Atua terā i roto i te ʻāfaroraʻa, hōʻē Atua ora, hōʻē Atua aroha, e tōna pupu taʻata. I roto rā i teie huru, tā te Atua e faʻaʻite ra ia Mōte, e faʻaʻite atoʻa ra ia ʻĪteraʻera, tē tītau atoʻa ra te Atua ia ʻĪteraʻera, te tahi auraro, i te mau parau atoʻa tā te Atua e faʻaue ia Mōte. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, e riro te tētene, te vāhi tei reira te Atua i te pārahiraʻa. I roto i te parau nō te faʻature, roto i te parau nō te mauhaʻa atoʻa e vai ra i roto i te tētene, e tūraʻi te reira ia tātou i te parau ē, tei ʻō nei te Atua. E ʻo te Atua i roto pū ia ʻĪteraʻera. Hōʻē atoʻa ia nō tātou i teie tau. E ʻere te Atua hōʻē Atua, ʻia hiʻo anaʻe te Atua hōʻē tāfetafeta i roto i tō tātou ʻāʻau, e nā ʻō ai te Atua, ʻia, c'est bon, nehenehe ʻoe e rave noa, tē ʻitehia te mata taʻata. ʻEita, tō tātou Atua, hōʻē Atua ʻāfaro, hōʻē Atua mea faʻanaho maitaʻi, hōʻē Atua parautiʻa, hōʻē Atua i te aroha. Tā tātou atoʻa i tuatāpapa, tā tātou i tuatāpapa i te oraraʻa o teie toata, te huru ia o teie Atua. E te ʻohipa tā tātou e taiʻo nei i roto i teie mau pene, 36, tae atu i te pene 39, e ʻite tātou te mau faʻahuʻahuʻaraʻa e hōroʻahia e te Atua. E tā tātou e ʻite atoʻa ra, tā tātou e nehenehe atoʻa e taiʻo, mea nāfea atoʻa ʻĪteraʻera i te haʻapaʻo maitaʻi i te mau détail atoʻa, te mau vāhi huʻahuʻa atoʻa e vai nei i roto i te mau faʻaueraʻa mai te Atua. Tō tātou Atua, Atua ʻāfaro, Atua parautiʻa, Atua moʻa, e Atua atoʻa i te aroha e te hāmani nō tātou. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Nevada, ia teie uiraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, nō te reira mau manaʻo atoʻa, tauturu ra ia tātou ē, teie Atua tō tātou mai tā ʻoe parau ra, e ʻere te Atua tāʻiri paʻanu i niʻa iho i tāna ʻohipa, mea faʻanaho maitaʻi rā, ʻia au i tōna hinaʻaro. E au atoʻa ia ia Mōte mā, i ʻāpeʻe maitaʻi i te reira mau tītauraʻa tā te Atua e piʻi mai ra ia rātou ʻia rave. Te ʻorometua e noho, ʻia haere anaʻe mai tāua i niʻa iho paʻi i te tahi ʻahu i hāmanihia nō te tahuʻaraʻa ia ʻAʻarona. Tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa i niʻa iho i te reira ʻahu tō te tahuʻaraʻa, ʻoia hoʻi ia ʻAʻarona. E aha ia tā te reira e haʻapiʻi mai nō tātou i teie mahana? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua noho. Māuruuru maitaʻi. E, mai tā tātou hoʻi i tuatāpapa mai i roto i te parau nō ʻĪteraʻera i tōna pārahiraʻa i ʻAifiti. Tōna oraraʻa, terā oraraʻa ʻaita e Atua faʻahou. Tē vai ra te Atua o te ʻAifiti, te Atua ʻĪteraʻera rā, ʻaita faʻahou ā ia. Haʻapaʻo roa hoʻi ra ʻĪteraʻera i terā taime, i te maraʻa faʻahou ā ia mai te māuiui o te faʻatītīraʻa. I reira tō rātou haʻamanaʻoraʻa i terā Atua tā tō rātou hui tupuna i haʻamori na. E, ʻia tae i te taime rātou e faʻaruʻe ai i ʻAifiti, faʻaue te Atua ia rātou ē, e tāmau ʻoutou i te tahi ʻahu tape moana, ruban, e tuʻu ʻoutou i tō ʻoutou hiti ʻahu, ei haʻamanaʻoraʻa, e i tō ʻoutou taʻa-ʻē-raʻa, e te mau nūnaʻa ʻētene. Teie nei, ʻia tae mai tātou i te taime, tē fāriʻi nei te Atua i te mau taoʻa, te mau tauihaʻa nō roto mai i tōna nūnaʻa, nō te hāmaniraʻa i teie nei fare, i reira ʻōna e haere mai e pārahi mai ʻōna i roto i tōna nūnaʻa. I roto rā i teie fare, te mau ʻōroʻa moʻa e ravehia ai. I roto atoʻa i teie fare e ravehia ai te mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē, nō te oraraʻa o te Atua. E ʻia haere mai tātou i roto i te tau o te Faufaʻa ʻĀpī, ʻia ʻite terā parau tā ʻoe e parau ra ē, haere roa atoʻa i niʻa i te fāito ʻahu o te tahuʻa. Haʻapiʻi atoʻa te Atua ia rātou ē, e ʻere te ʻahu tāʻina tē haere noa mai terā, tē vai ra hoʻi atoʻa e fāito nō ʻoutou, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. E ʻua māramarama paʻi tātou ē, ʻua haʻapiʻi ʻē mai na te Atua, nāhea rā tātou ʻia fāito ia tātou i mua iāna, i roto i te mau taime, ʻōpua ai te Atua e putuputu i tāna mau tamariʻi. E taime fārereiraʻa ʻoaʻoa teie, teie nei, i te taime te Atua e ani ai ia ʻĪteraʻera i te mau tahuʻa e faʻanaho maitaʻi ʻoutou, Tē taiʻo na tātou i roto i te Petero 1 i te pene 2 i te ʻīrava 9, e uʻi māʻitihia rā ʻoutou nō nā ʻāmoʻa, e au tahuʻa ariʻi. Terā ia tōna auraʻa, te hōhoʻa o te mau tahuʻa i te Faufaʻa Tahito, e hōhoʻa ia nō te mau tamariʻi a te Atua i teie mahana. Faʻahōhoʻa-atoʻa-hia tō rātou faito i te parau nō te huru, te mau peu, tā rātou e au ʻia rave, terā tōna auraʻa, te oraraʻa i roto i te tētene, te reira te oraraʻa e au ia rātou ʻia ora i te mau mahana atoʻa o tō rātou oraraʻa. E ʻua hinaʻaro te Atua e haʻapiʻi ia ʻĪteraʻera ē, hou ʻoia e tomo ai i Tanaana, mea faufaʻa nō ʻĪteraʻera ʻia ora i te oraraʻa o te tētene. E au iāna ʻia ʻite ē, e Atua moʻa teie, e Atua mā, e Atua tura, e Atua e ineine i te faʻaʻore i te hara, e Atua atoʻa e hinaʻaro ra e tātāʻī iāna, e Atua tē hinaʻaro ra e haʻapiʻi iāna, nāhea ʻōna ʻia ora maitaʻi i tōna oraraʻa, hou ʻōna e tomo ai i Tanaana. E te reira e haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, hinaʻaro te Atua e faʻaineine ia tātou i te fenua nei, ʻia ora tātou i te oraraʻa o te tētene, hou tātou e tomo ai i roto ia Tanaana i te ao, hou tātou e tomo ai i te fenua ʻāpī. Nō te mea tē taiʻo na tātou i roto i te puta ʻApotarupo, e ʻite tātou i terā manaʻo i faʻahitihia e Ioane i te motu nō Patamo, inaha, teie te taʻata nei e te tētene o te Atua. Tei roto roa i te fenua ʻāpī, terā ia tōna auraʻa, e parau na, e parau nō te tētene ra, e parau teie nō te tiʻahapa-roa-raʻa mai te Atua i roto i tōna nūnaʻa. ʻIte na tātou i te reira i roto i te taime topa ai te ao i roto i te hara, ʻua motu te reira ʻatiraʻa i roto i te Atua e te taʻata. Nā mua atu i te hara, hou te hara, e ʻahu hanahana tō rāua. Te taime ra e topa ai te ao i roto i te hara, e au ia te hōʻē ʻahu parautiʻa nō te haere mai pūʻohu ia rāua. E teie nei, mai te reira taime tō te Atua ʻimi-noa-raʻa i te mau rāveʻa haʻafātata i te taʻata, ʻimi i te rāveʻa nō te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite ē, i te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E tae roa mai nei roto roa i te taime ʻa amohia Ietu i niʻa i te tātauro e pātitihia ai, tei ʻō te vairaʻa o te tētene o te tuhaʻa mātāmua. Te parau i ravehia i roto i te ʻāua nō te pūpūraʻa tūtia, e taipe te reira nō te tātauro. ʻĀreʻa te ʻohipa e ravehia mai ra i roto i te vāhi moʻa, i te vāhi moʻa roa, e taipe nō te ʻohipa e tupu mai ra i niʻa i te raʻi i teie hora. Tā te Pīpīria e parau ra, tē riro mai ra Ietu e ārai nō tātou. E ārai mai ra nō tātou i pīhaʻi iho i tōna Metua. Haʻapāpū ra te puta ʻApotarupo ia tātou ē, tē vai ra i roto i te fenua ʻāpī e ʻite faʻahouhia te parau nō te tētene, terā tōna auraʻa te pārahi-roa-raʻa mai te Atua i rotopū i tōna pupu taʻata. Tōna mea tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa i teie mahana, tē haʻapiʻihia nei, e tē faʻatiʻaturihia nei te taʻata ē, ʻaita e tētene tō niʻa i te raʻi. E au rā tātou e pāpū maitaʻi ē, te hāmaniraʻahia terā tētene i te fenua nei e Mōte, ʻia au ia i te hōhoʻa i hōroʻahia mai nō niʻa mai te raʻi. Tē vai ra paʻi te hōʻē faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai, ʻaita Mōte e faʻanaho noa nā niʻa i tōna manaʻo. E ʻahani te Atua e faʻatiʻa ana, ʻua vaiiho te Atua nā Mōte e hāmani ia i tōna manaʻo. E te reira, haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana, mai te peu hōʻē ʻohipa, ʻaita te Pīpīria i ʻiriti i te ʻūputa, ʻaore rā ʻaore te Pīpīria i parau, ʻeiaha paʻi ia tātou e hāmani i tā tātou hāmaniraʻa. ʻEiaha ia tātou e tānota i tā tātou tānotaraʻa, e hape tātou i te reira vairaʻa. Pēʻi rā tātou i te mea i pāpaʻihia, tē riro e rēni arataʻiraʻa, faʻaitoitoraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Terā ia te tahi manaʻo, tē nehenehe e pāhono atu, taeaʻe Nevada. Māuruuru. ʻOia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Naho, nō te reira mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra nō tātou. Haere ā tātou i mua i roto i te tahi mau uiraʻa, e te ʻorometua Herehia. I roto paʻi i te mau ʻōroʻa e faʻatupuhia i tō ʻĪteraʻera, e aha paʻi nā ʻōroʻa e piti, taʻa ʻē te tahi, tūʻati rā i teie nā ʻōroʻa e toʻopiti nei, e tupu i roto i te tētene, i te matahiti atoʻa. Tē vai ra te parau o te ʻōroʻa, te mau mahana tātaʻitahi, e te ʻōroʻa, hōʻē taime i te matahiti, e aha paʻi tōna faʻanahoraʻa, e nō te aha te reira faʻanahoraʻa i hōroʻahia e rātou ia tātou atoʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Mai tā tātou i ʻāparau nei mai te ʻōmuaraʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa. Nā roto rā mai i te parau nō te hāmaniraʻa i te parau nō te tētene. Nā roto i te mau mauhaʻa e vai nei i roto i te tētene. Nā niʻa atu te ʻahu o te tahuʻa rahi, e haere roa te mau faʻaueraʻa i roto i te mau ʻōroʻa e au e faʻatupuhia i roto i te tētene. E teie nō piti ʻōroʻa tā ʻoe e faʻahiti nei, tē vai ra ia te ʻōroʻa mātāmua, ʻaore rā te ʻohipa mātāmua ʻia ravehia e te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, ʻOia hoʻi te pūpūraʻa tūtia i te mau mahana atoʻa, le service quotidien, te mau mahana atoʻa. Poʻipoʻi i te hei, e ʻoi hōpoihia, mai te peu ʻua harahia tātou, e ʻoi hōpoihia, e ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻaʻore i tā tātou mau hara, e ʻoi hōpoihia te pīnia māmoe, ʻia pūpūhia i tūtia. Poʻipoʻi i te mau mahana atoʻa, te mau ʻōroʻa, te ʻōroʻa e au ʻia rave. Tē vai ra te ʻōroʻa i faʻatupuhia, te mau mahana atoʻa, e mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei, te piti o te ʻōroʻa, ʻoia hoʻi e tupu ʻoia, e haʻatupuhia ia i te hōʻē taime i te matahiti, terā taime e faʻaʻoreraʻa hara, faʻaʻoreraʻa hara, Yom Kippur, terā mahana Yom Kippur, ʻia nehenehe te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera ʻia ʻāmui, ʻia nehenehe atoʻa te Atua ʻia faʻaʻore i te parau nō te hara a te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, roto i te toeraʻa o te matahiti, te matahiti tāna i rātere mai. Nō te aha, e aha te ʻōpuaraʻa, e aha tātou e haʻamoʻe, nā te hara faʻataʻa ʻē ra i te tātou i te Atua. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, te tumu parau rahi ʻia nehenehe terā ʻatiraʻa faʻahou ʻia vai, ʻia ʻati faʻahou tātou e tō tātou Atua. E nō te ʻatiraʻa i tātou i tō tātou Atua, e au te hara ʻia ʻiritihia, e au te hara ʻia tātarahia, e au te hara ʻia vaiihohia ʻōna i te hiti. I roto i tō tātou ʻāʻau, e au ʻōna i tātarahia tō tātou ʻāʻau. Nō ʻĪteraʻera, e au ʻĪteraʻera tātara te hara i rāpae au iāna, i tōna pūhapa. I ʻōpua ai te Atua, i haʻamau mai teie nau ʻōroʻa toʻopiti. Te parau ia nō te ʻōroʻa faʻaʻoreraʻa hara i te mau mahana atoʻa, e teie taime, hōʻē taime i te matahiti. Te ʻōroʻa mātāmua, ʻia nehenehe te taʻata hara ʻia hōpoi mai i teie pīnia māmoe. ʻO tā tātou i ʻite, ʻo tei riro e hōhoʻa te reira nō Ietu. Terā ʻārenio, tā Ioane faʻahiti ra, Ioane pene 1 ʻīrava 29. Tā Ioane parau, teie te ʻārenio a te Atua, tei hōpoi i te hara o teie nei ao. I roto i te, nō ʻĪteraʻera, hōpoi i te pīnia māmoe i te mau mahana atoʻa. ʻIa nehenehe tātou, ʻia nehenehe vau, mai te peu ʻo vau tei hara, ʻia nehenehe tāʻu hara ʻia mā i te toto o teie ʻārenio. Nō tātou i teie mahana, te ʻārenio a te Atua, tei roto ia te tētene i te raʻi. E tē ārai ra ʻoia nōʻu, nō tātou i teie mahana. E taʻa ra ia tātou te tūʻatiraʻa, te taipe, e vai nei, i roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou i tuatāpapa nei i teie mahana. I roto rā i te parau nō te faʻaʻoreraʻa hara hōʻē taime i roto i te matahiti, e rāveʻa teie nō te Atua i te haʻapāpūraʻa i ʻĪteraʻera i terā ra tau, e aha tōna manaʻo i te parau nō te hara. E aha tōna huru i mua i te hara. E aha tātou haʻamoʻe te hara i mua i te aro o te Atua, mea faufau te reira i mua i te Atua. E aha te ʻohipa tāna e rave, hōʻē taime i te matahiti, e tāmā ʻoia i te tētene, i te mau ʻiʻi atoʻa, te ʻiʻi, tā te hara e haere mai, haʻatāfetafeta i te parau. Tā te hara e haere mai, haʻatāfetafeta nā roto i te hauʻa e vai ra. Nā roto ānei te hiʻoraʻa e hiʻo atu i te mau tahuʻa rahi. E hōʻē taime i te matahiti e tāmā ʻoia. E teie tāmāraʻa, ʻia hoʻi mai tātou i teie tau tā tātou e ora nei, teie tāmāraʻa, e vai ia teie tāmāraʻa i mua nei tātou. Hōʻē, te taime hoʻi mai e tō tātou Fatu Ietu Metia, i reira te hara e faʻaʻore-roa-hia ai i te ao, e ʻore roa te parau nō te hara. Tē taʻa ra ia tātou, tē hinaʻaro ra te Atua nā roto i teie nau ʻōroʻa toʻopiti, faʻahaʻamanaʻo ʻĪteraʻera, faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia tātou, nā te hara e faʻataʻa ʻē ra i tātou. E te hara i mua i te Atua, mea ʻiʻi te reira. E ʻere, mea faufau te reira i mua i te Atua, te hara. Terā rā, tō te Atua hinaʻaro, terā ia ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. ʻEiaha tātou ʻia rave faʻahou te hara, e tiʻa ia tātou, nā roto ia Ietu i te mau mea atoʻa, ʻo tē faʻaʻetaʻeta ra ia tātou. Nā te Atua, nā te Atua, nā te Vārua Maitaʻi, tō tātou here ia Ietu, tō tātou here i te Atua, nā te reira e hōroʻa faʻahou mai terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. I tuʻu mai ai te Atua i teie mau ʻōroʻa, nau ʻōroʻa nō ʻĪteraʻera. Nō tātou i teie mahana. E tā tātou faʻahou e pūpū nei tūtia i te mau māmoe, ʻaita. Terā rā, e mau poʻipoʻi atoʻa, mau heihei atoʻa, e tuʻu tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te rima o te Atua. Mai te peu ʻua harahia tātou, ʻua hahihia tātou, faʻaʻore tā tātou mau hara nā roto i te tahi pure, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, mai tā te ʻorometua noa e faʻahiti ia tātou i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma. Teie nei te tahi mau manaʻo, ʻia au teie mau ʻōroʻa toʻopiti, e faʻauehia mai te Atua, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Herehia, nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra ia tātou. E tāʻu atoʻa e hinaʻaro nei e taiʻo i te tahi ʻīrava nō tātou, ia te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, i te Ioane 1, te pene 1, e te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra: ʻIa haere rā tātou nā te māramarama, mai iāna i roto i te māramarama ra, tē au nei ia tātou, tātou iho, e tē mā nei tātou i tā tātou mau hara atoʻa i te toto o tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Te faʻanahoraʻa i ravehia i te reira taime i te tamariʻi ʻĪteraʻera, mau hōhoʻa te reira, mau taipe te reira, nō te mea mau e haere mai. Tā tātou ia ʻite, tā te ʻorometua Herehia atoʻa i faʻahiti ihora, te parau nō taua ʻārenio ra, maoti rā, ʻo Ietu iho ia, nāna e tāmā i tā tātou mau hara atoʻa. E nō reira mea faufaʻa ia te parau nā te maniʻiraʻa toto. Te toto te mau ʻanimara, ʻo tei faʻatūtiahia nō te hara o te reira taʻata tātaʻitahi. ʻĀreʻa rā terā toto parautiʻa tō Ietu, te maniʻi nō tātou ia te feiā hara atoʻa. E te taʻata e hinaʻaro i te peʻe i tō tātou Fatu, ia Ietu, ʻua ineine nō Ietu i te fāriʻiraʻa mai ia tātou nei. E haere ā tātou e te ʻorometua Anoho, tau miniti riʻi noa toe e faʻaoti atu ai tātou. I roto i te Hepera te pene 7 ʻīrava 25, e aha paʻi te tuhaʻa ʻohipa tā Ietu e rave mai nei i te tetene i te raʻi? Māuruuru maitaʻi. E taiʻo ia tātou i te parau nā te Atua. I roto i te puta Hepera, i te pene 7, e te ʻīrava 25. Taiʻo ra tātou i terā. Nā ʻō nei tā tātou ʻīrava. E teie nei, e tiʻa maitaʻi roa atu iāna ʻia faʻaora i te feiā e nā reira atu iāna ra i te haere i te Atua ra. E tiʻa hoʻi ʻoia i te oraraʻa e a muri noa atu, e tiʻa ia rātou. Te ʻoe te ʻīrava 26, ʻo te huru ia o te tahuʻa rahi e au ia tātou nei. ʻO te maitaʻi roa ra, e te rave ʻore i te ʻino, e te viʻiviʻi ʻore, e taʻa ʻē hoʻi i te feiā hara ra, e faʻateiteihia i niʻa iho i tō te raʻi ra. E haʻapāpū mai nei Pauro ia tātou i ʻō nei ē, tē vai nei ia tō tātou hōʻē ārai, tē vai ra hōʻē faʻaora tō tātou, e tē nā ʻō ra ē hōʻē ia teie e tiʻa i te oraraʻa e a muri noa atu. Mai te mahana Ietu e riro mai ai ei tahuʻa rahi nō tātou, ʻaita atu ra ia e taʻata faʻahou e rave i terā, i roto i terā tiʻaraʻa ārai i niʻa i te raʻi, i roto i te nūnaʻa e te Atua, i roto i te nūnaʻa e te Atua, maoti rā ʻo Ietu Metia ia. E tē ʻī nei ia tō tātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te ʻiteraʻa i te poʻipoʻi ē, noa atu tō tātou oraraʻa hapehape, tō tātou oraraʻa paruparu, i roto i te mau mea taiva nei tātou, i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai nei te nau ʻōroʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou i te parau nō te ʻāʻau tātarahapa, te ʻāʻau pure, te ʻāʻau faʻaʻoreraʻa hara. Te reira te ʻāʻau ia i roaʻa ia tātou i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻore tātou ʻia parahi noa i roto i te ʻino, nō te mea ʻaita tātou i ʻite e aha rā te hora, te taime te pohe e tae mai ai, e ʻia vai ʻia haru anaʻe te pohe ia tātou, te reira tō tātou faʻaito ʻāʻau. Tē parau i te Pīpīria ē, te feiā anaʻe e ʻite i te Atua, te feiā ia ʻua mā tō rātou ʻāʻau. E te feiā ʻua mā tō rātou ʻāʻau, te feiā ia ʻua fāriʻi e parahi i roto i te tātarahapa, i roto i te fāʻiraʻa hara, e i roto i te manaʻo o te faʻahauraʻa. E tē ʻoaʻoa nei ia tātou i roto i teie mau rāveʻa, e ʻite noa tātou i te reira i roto i te parau o te tetene. Nō te mea te tetene ra rā, te tāpaʻo tāna i vaiiho mai, maoti rā, te tāpaʻo ia o te tātauro. Te tātauro ra rā, te tāpaʻo te reira nō te mana aroha, te mana taui, nō ʻō mai te Atua ra. I parau e Pauro i tō Taratia ē, ʻaita atu aʻu e ʻārueraʻa, maoti rā te tātauro o te Metia. ʻEiaha te tātauro o teie nau taʻata rave hara. Hōʻē tei parau atu ē, tamaiti ʻoe nā te Atua, faʻaora paʻi ia tātou. Nā ʻō mai ra hōʻē ē, ʻua tiʻa roa ia tāua teie pohe, e aha te tiʻa ia ʻoe e parau atu i teie nei iāna. Nā ʻō mai nei ra rā e te Fatu ē, ʻia tae noa atu i tō ʻoe pātireia. ʻIa tae noa atu ʻoe i te mahana ʻoe e hoʻi mai ai. ʻAita atu tāʻu e poroʻiraʻa ia ʻoe, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. ʻAita Ietu i tīaʻi poʻipoʻi aʻe. Tē nā ʻō ra Ietu ē, i teie mahana e parau atu vau ia ʻoe, i te paratai tō tāua. Teie nei tē vai ra te reira manaʻo faʻaitoito, i roto i teie manaʻo tā tātou e tuatāpapa nei i teie poʻipoʻi. Tē ʻite ra tātou ē, te Atua maitaʻi teie, e Atua aroha, e Atua ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa nehenehe te taʻata e haʻamanaʻo ē, teie taime, tē vai ra te rāveʻa. Haere ia Ietu ra. Teie taime, tē matara noa ra te ʻūputa o te aroha. I teie taime, nehenehe ā tā tātou mau pure e faʻaroʻohia mai. Teie taime, ʻaita te pohe i haru ia tātou, teie taime, ʻaita Ietu i faʻaruʻe atu ra i te tetene o te vāhi moʻa roa. Nō te mea ʻeiaha e moʻe ia tātou. ʻIa haere ʻōna i rāpae. Tē haʻapāpū ra te puta ʻApotarupo, i te pene 22, i te ʻīrava 11, te taʻata parau-tiʻa, vai parau-tiʻa noa. E tei moʻa ra, vai moʻa noa ïa. ʻUa tae i te taime, ʻua faʻaea, eʻita te vaha o te Atua e parau faʻahou ā. E horo ai te taʻata e ʻimi, ʻaita e rāveʻa faʻahou ā. E te reira nō teie mahana nō tātou, tā Ietu i parau atoʻa ia tātaio, e tātaio, ʻa pou mai. Pou mai teie taime, ʻeiaha ʻoe ananahi e pou mai, e teie rā mahana, pou mai. ʻUa tae mai te ora i tō ʻoe ʻutuāfare. Parau atoʻa hoʻi ʻoe tamaiti nā ʻAperahama. Nō reira, faʻaitoito anaʻe i te faʻaroʻo i te reo o te Atua. ʻIa nehenehe te reo o te Atua e paraparau ia tātou ē, roto i tō tātou mau ʻere, tō tātou mau paruparu, tō tātou mau hapehape. Hōʻē anaʻe taʻata tā tātou e nehenehe e tiʻaturi, e ārai nō tātou. E nehenehe ai tā tātou mau hara e mā ai. Nehenehe ai tātou e faʻatiʻamāhia ai. Nehenehe e roaʻa ia tātou te pūai i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa. Maoti rā nā roto anaʻe i te Tamaiti a te Atua, ʻo Ietu Metia, te Ariʻi o te hau, ʻEmanuera, te Atua i ō tātou nei. Terā ïa te tahi manaʻo tā tātou e nehenehe e parau i teie taime, taeaʻe Nevada. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, i roto atoʻa ïa teie mau manaʻo atoʻa e pūʻohu roa ai tātou i te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa tā tātou nō teie poʻipoʻi nei. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, i te mea ē, ʻaita ʻōna i faʻanaho riʻi noa i tāna ʻohipa. Hinaʻaro ai ʻōna e patu i te tahi tetere nōna, ʻia nehenehe ʻōna ʻia pārahi roa mai i roto i tōna nūnaʻa, i te reira ra tau. ʻAita rā te parau nō te tetene i faʻaea noa i raro nei, ʻua faʻanaho atoʻa te Atua i te tahi faʻanahoraʻa tetene atoʻa i roto rā i te raʻi, e i teie mahana, tē tiʻa mai nei Ietu ei ārai nō tātou, nō te taʻata nei, nō te mea, tē vai noa ra terā here, e te aroha faito ʻore tō te Atua, i niʻa iho ia tātou nei. Nō reira, nō te ʻōpani noa raʻa i te faʻanahoraʻa, nā tātou nei, e faʻahoʻi na vau i te tahi manaʻo i roto i tō tātou ʻorometua Herehia, nāna i faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi Nevada, ʻua riro te parau nō te tetene e vāhi haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, haʻamoriraʻa i te Atua nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. I roto i te ʻārueraʻa, i roto i te haʻamāuruururaʻa iāna atoʻa, haʻamāuruuru i te Atua, nō te mau temeio, nō te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, e nō tātou atoʻa, i teie tau tā tātou e ora nei. ʻIa nehenehe rā terā ʻatiraʻa ʻia vai i roto ia tātou e tō tātou Atua i teie mahana, e tae roa mai te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Terā Atua, ʻo tā mātou i ʻāparau na te parau i teie poʻipoʻi. E hinaʻaro nei mātou e fātata atu mātou i te Atua. I te parauraʻa atu ia ʻoe tō mātou Atua, māuruuru maitaʻi nō te mau haʻapiʻiraʻa. Māuruuru atoʻa nō te faʻaʻiteraʻa mai e Atua aroha, e Atua moʻa, e Atua ʻāfaro, e Atua parautiʻa atoʻa ʻoe tō mātou Atua. Nā roto i te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe i ani i ʻĪteraʻera ʻia patu, i te paturaʻa nō te tetene. Tā ʻoe atoʻa e tītau mai ra ia mātou, terā ʻatiraʻa i tō mātou e ʻoe i teie mahana. Teie mau tītauraʻa tā ʻoe i piʻi ia mātou i te roaraʻa o teie hora. E tā mātou atoʻa e hinaʻaro nei e pāhono ia ʻoe, teie mātou tō mātou Atua. E tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou e tāparu ia ʻoe. ʻIa nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa nā tātou. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Arataʻi ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, te toeʻa o teie mahana, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Teie tō mātou mau hinaʻaro, tā mātou pure, tāparu atu nei ia ʻoe nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia, ʻo tei vave roa i te hoʻi mai. ʻĀmene.